Иугонд паддзахадон фӕлварӕн радтой рауагъдонтӕн сӕ ныййарджытӕ, сӕ зонындзинӕдтӕ сфӕлтӕрдтой уырыссаг ӕвзагӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци сын баххуыс сывӕллӕтты бынаты сӕхи сӕвӕрын ӕмӕ уавӕр куыд у, уый бамбарын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлварӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ 4 сахаты нӕ фыстой. Сӕ программӕ уыд цыбыргонд. Куыд сарӕхстысты кӕддӕры скъоладзаутӕ, уый базыдта Гугкаты Иринӕ. Фӕлварӕны размӕ фӕткмӕ гӕсгӕ регистраци, стӕй уӕд сӕрмагонд басгӕрст, амынддзинӕдтӕ. Уый фӕстӕ алы ныййарӕгӕн дӕр снысан кодтой бынат. Ӕппӕт ацы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕудзӕн рауагъдонты. Ныр та уал сӕ сӕххӕст кодтой сӕ ныййарджытӕ. Паспорт, ручкӕ ӕмӕ иттӕг хорз цӕттӕдзинад, телефонтӕ ӕмӕ ӕндӕр дзауматӕ аудиторимӕ хӕссӕн нӕй. Разговаривать, пересаживаться, обмениваться любыми материалами и предметами. В случае нарушения порядка проведения ЕГЭ вы будете удалены с экзамена. Афтӕмӕй паддзахадон фӕлварӕн райдыдта. Абон ныййарджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлварынц уырыссаг ӕвзагӕй. Сӕ темӕтӕ сты, ахуырдзаутӕ сӕхӕдӕг цӕуыл кусдзысты, уыдоны хуызон. Кӕд цыбыргонд у фӕлварӕн, уӕддӕр фадат дӕтты алыхуызон хӕслӕвӕрдтимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Обратиться к нам за дополнительным бланком номер 2. Паддзахадон фӕлварӕн агъоммӕ фӕмӕт кӕнынц куыд ахуырдзаутӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ скъоладзауты цӕттӕдзинад хъуамӕ уа фыццаг хӕстӕй иу, ӕмӕ йын бинонтӕ дӕр хъуамӕ баххуыс кӕной ацы хъуыддаджы. Ныййарджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куы ацӕуой фӕлварӕн, уӕд сын сӕ сывӕллӕттӕн дӕр ӕнцон уыдзӕн баххуыс кӕнын. Меня записали на участие в данной программе, чтобы я могла сама ощутить. Ӕз дӕр ацы акцийы архайын, мӕ лӕппу дӕтдзӕн фӕлварӕн ӕмӕ мӕ фӕнды йӕ фарсмӕ балӕууын, баххуыс ын кӕнын. Абон уырыссаг ӕвзаг радтон. Тынг хуымӕтӕг ӕмӕ сабыр уавӕры куыстам фӕлварӕныл. Цы зоныс, уый равдисӕн ис. Уый ӕз мӕ сывӕллонӕн бамбарын кӕндзынӕн, цӕмӕй къаддӕр мӕт кӕна. Цӕмӕй ныййарджытӕ ӕппӕт хабӕрттӕ сӕхиуыл банкъарой, ууыл дӕр мадзаларазджытӕ бакуыстой. Зӕгъӕм, цӕстдарджытӕн фадат ис, гуырысхойаг чи у, уыцы скъоладзауы фӕлварӕнӕй рарвитын. Ома йӕм чырӕхӕтӕл куы ссарой, уӕд. Фӕлварӕны ма архайдта ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина йӕхӕдӕг дӕр. Главная наша задача в том, чтобы развеять страхи родителей, законных представителей на предмет того, как страшно сдавать единый государственный экзамен. И сегодня родители сами воочию убедились, что никакого давления, никаких страшных процедур во время проведения экзамена им проходить не пришлось. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Единый день сдачи ЕГЭ родителями», зӕгъгӕ, арӕзт цӕуы дыууӕ къӕпхӕнӕй. 12 мартъи мадзал арӕзт ӕрцыд районты, ныр та Дзӕуджыхъӕуы 17-ӕм скъолайы бындурыл. Архайдта дзы 45 ныййарӕджы, стӕй алыхуызон министрадты ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ. Хотел бы призвать ребят, чтобы они не переживали. Естественно, это очень ответственный шаг, да, но тем не менее мы, взрослые, скажем так, создадим максимально комфортные условия для сдачи ЕГЭ. И в связи с этим хотелось бы им пожелать удачи, чтобы у них все получилось, и те планы, которые они, скажем так, для себя строят в будущем, в поступлении по результатам ЕГЭ, у них все сбылись. Фӕлварӕны фӕстӕ ныййарджытӕ аныхас кодтой министримӕ. Людмила Башарина сын дзуаппытӕ радта сӕ фарстатӕн. Гуккаты Ирина, Хъараты Марина, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.